Buenos días, gente de distribuidora JB. Vamos aquí a hacer una breve presentación de lo que es una lavadora alta gama, Ace Snow, una lavadora automática secadora, la cual viene a facilitar la vida de todos los clientes y usuarios. Y para los clientes de distribuidora JB, vamos a dar unas indicaciones, vamos a decir, rápidas de cómo usar de manera óptima este maravilloso producto. Como podrán ver, esta es una lavadora automática, como le acabo de decir, y secadora, la cual esta es la caja, que voy a sacar aquí en cámara, esta es la caja de los detergentes y suavitel. Aquí, en esta parte aquí, esto se abre ahí, es la caja de detergente y suavitel. Esta es la pantalla indicadora de los tipos de lavado que usted selecciona. Por ejemplo, aquí hay unos botones que dan una predeterminación de lo que usted quiere hacer. Por ejemplo, retrato, tiempo, temperatura y secado. Este es un selector del tipo de lavado que usted quiere dar. Si usted quiere un lavado solo secado, lo seca, solo secado. Lavado y secado, ok, ahí, 60 grados. Lavado al aire y así por decirlo, estamos viendo ahí todos los tipos de lavado en este selector. Usted, una vez que conecta a su equipo, debe de aquí presionar encendido y este es el botón que le va a dar inicio. Hasta que no se presiona aquí no se inicia nada. Aquí están todos los tipos de telas, todos los tipos de telas con los que usted puede lavar y debe de colocar la lavadora en esa posición para que no vaya a resultar ninguna situación. Como podemos ver, esta es una lavadora de 15 kilogramos que eso en lavado, 15 kilogramos en lavado y 8 kilogramos en secado. Señores, si usted metió 15 kilogramos, debe de sacar una X cantidad de ropa para el secado. No es el mismo peso, porque hacen funciones y movimientos diferentes. 8 kilogramos para el secado, 15 kilogramos para el lavado. Por ejemplo, 15 kilogramos vienen siendo 33 libras. 8 kilogramos, el asistente no me ha dicho por ahí, pero eso lo hay que multiplicar por 8.2, por 2.2 y nos va a dar el 16. Resultado. 2.2 por 2.2, más de 16, son como 20 libras por ahí. Aquí vamos a abrir el tambor para que veamos brevemente. Esto se remueve. Esto es en cristal, una goma de ajuste. Y como podemos ver, es un tambor bastante grande y voluminoso. Ahí cerramos, todo algo breve y rápido, mi gente. Aquí tenemos los filtros de mantenimiento, los cuales, removiendo esta tapa, se deben cada X tiempo abrir para sacar el filtro de las pelusas y todo ese tipo de cosas que se van acumulando ahí. Es bueno cada X tiempo, cada 3 meses, 4 meses, dependiendo de la cantidad de veces que usted la usa también. Si usted es un usuario constante, pues debe de estar siempre pendiente de eso. Entonces vamos aquí atrás ahora, muy importante, en la parte de aquí atrás, gente. Esos cuatro tornillos deben ser removidos antes de encender la lavadora. Antes de encender el equipo, esos 4 tornillos deben ser removidos. Esta manguera que es la de bombeo, no debe superar nunca jamás esta altura. No debe superar esta altura, siempre debe estar por debajo de esta altura. Es de una bomba, ¿saben? Es una lavadora que bombea el agua hacia afuera. Y este es su punto óptimo de funcionamiento, no más arriba de ahí. Ese de ahí para abajo es lo mejor. Entonces, mi gente, también en la conexión eléctrica, recordad, no elevador, tengan una conexión eléctrica segura, donde no haya falso contacto en el toma corriente, ni en ningún lado, para que su equipo así tenga un buen desenlace y que evitar cualquier daño. Y por último, recomiendo a los usuarios
de que se lean el manual. El manual, muy importante, tiene todas las indicaciones en español para evitar cualquier cosa. Una de las cosas, perdón, que no es la última, una de las cosas que hay que tener pendiente aquí es que la lavadora tiene unas patitas de ajuste para ajustar y que quede bien a nivel. Debe de asesorarse cuando se está colocando en su lugar, que el piso esté a nivel y que el equipo quede a nivel. De no haber un nivel completo, el equipo tiene unas patas que son ajustables, la cual usted va a rotar y va a condenar, porque tiene una tuerca de condenación para que no vaya a desajustarse después con la vibración. Entonces usted la va a colocar a nivel. Debe de estar a nivel el equipo, cero desnivel. Los 4 tornillos que le hablé, 1A para que no vaya a haber daño. 1A, no puede funcionar el equipo con esos 4 tornillos que se ven ahí, debe de quitarse. Esos tornillos están ahí para la transportación segura del equipo, mi gente. Así que muchas gracias, mi gente, muchas gracias. Aquí estamos en Distribuidora JB, sirviendo para usted, para su familia, que tengan mejor calidad de vida con equipo de alta gama. No, al mejor precio, con la mejor calidad y el mejor servicio. Muchas gracias.